a la una en la puerta roja. Sí. ¿Lo ves? La puerta roja. Sí. De Punisher allí. La baja pega a la puerta. Ahí está, ahí está. Va. Va. Idea. Vale. ¿Dónde estaba? ¡Muerto! Va, ya somos tres. Leito, te deja el tico dentro, ¿eh? Va. Va. Va, yo te sigo, Leito. ¡Vámonos, vámonos! No lo veo. No lo veo.